Tá na Underdogs arás. Agus im líana, béis siad tuairt aghaidh Shacar na mBan. Agus an curran damhanda críochnathe, caithfar fuireann a chruthú. Grúpa nar immer le chéile riamh atá cumasach go leor le haigh go thabhairt. Cheandan na bhór na Shacar is fearr sa tír. Nílach sé bhí acha chun olabhú. Seo iad na Underdogs.